Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Aydar İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli dep başlayıq. Elhamdülillah, elhamdülillah, Ramazan mübarek ayı ana mına yekünlenmekte. Ve aslında musulmannıñ böyle qarışıq şuurları ola. Men bizzat özüm aqqında laf yürsetem. Bir taraftan quvanç, çünki bayram yaqlaşa, ikinci taraftan da ğam. Ğam ne içün? Çünki Ramazan bitken soñ Allah subhane taalâ bağışlağan fırsatlar, imkâniyetler bitecek. Cennetlerniñ qapuları qapatılacaq, ceennemlerniñ qapuları, ceennemniñ qapuları açılacaq, şeytanlar ise azat bıraqılacaq ve ayatımız adiy istiqametine qaytacaqtır. Amma ne olsa olsun, bunı bilmek kerekmiz ki, bayram künlerde, bayram künde Musulman, mümin qalbi, yüregi ferah olmalı. Çünki bu bayram künüdir. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu eki bayramnı qayd etti ve öz sahabelerine ayttı, Allah subhane teala sizge, yani cahiliyette olğan bayramlarıñıznı lâğu etti, bu bayramlarını sizge bağışladı, dep buyurdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün bizim yüreklerimiz quvanç, ferahlı olmalı bayram künlerde. Şimdi ise bayram künde ne yapmaq kerektir sünnetimizge köre? Bunı, bu aqta laf yürsetmege istedim. Elbette ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne yapa edi? Bayram namazına çıqmazdan evel yuvuna edi, tamamen gusül ala edi. Soñra eñ iyisi elbiseni kiye edi. Üçüncisinden, bayram namazına çıqmazdan evel çiftsiz sayısında bir hurma aşay edi. Hurma olmasa, bir tatlı ola bilir. Qayd etile, ikmet qandadır ki, çünki Peyğamberim köstere edi, o artıq oraza tutmay bu künde diye musulmanlarğa. Qurban bayram namazına tam aksine, Peyğamberimiz iç bir şey aşamay edi, namazdan soñra qurban kese edi ve qurban etlerden aşay edi. Soñra misklerni qullanmağa, eger karantinler bitmese, inşalla, biter de, ve imkâniyet olacaq bayram namazlarını yapmağa, bir yoldan barmağa ve başqa yoldan kitmege kene de teşviq etile ve sünnettir cayav kitmege, maşinanen degil. Elbette ki, çareñiz olmasa, maşinanen de kite bilirsiñiz, kederi, zararı yoqtur. Soñra çoqça-çoqça tekbir etmege, çünki bunı Allah subhane taalâ ayrıca Baqare suresinde qayd ete, Litukebbirulla, ne içün? Çünki siz tekbir, Allahnıñ subhane taalâ sözüni yükseltmek içün, alâ ma hadâkum, çünki O sizge doğru yolnu kösterdi, reberlik bağışladı, dep buyura. İşte, oraza, Ramazan ayınıñ kontekstinde bunı aytqanda Rabbimiz qayd ete. Ve sünnettir tekbir çoqça-çoqça etmege, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillâhil hamd. Böyle şekilde, meselâ, onıñ çeşit türlü aslında ifadeleri bar bu tekbirlerni. Tam ta ki imam minbarğa köterilince, işte, mingence. O minbarğa çıqqan soñ ve hutbeye başlağan soñ namaz qılına ilk evelâ, soñra hutbe qılına. Bu tekbirler qılınadır ve müstehaptır. Bu tekbirlerni çoqça sesli qılmağa, eda etmege. Soñra ise, elbette ki, bir-birimizni hayırlamağa. Kene de karantinler bitse, musafirlikke ketmege, bir-birimizni hayırlamağa. Bu imkân olmasa, er daim yanımızda telefonlar bar, çeşit türlü internet vastaları bar. Aqrabalarımıznı, ilk evelâ ana-babalarımıznı, soy-sop, soydaşlarımıznı hayırlamağa, aramağa, seslerini duymağa, eñ yahşı, işte, tebrikler tilemege ve ilâhre. Allahu subhane taalâ epimizden tutqan orazalarımıznı qabul-maqbul eylesin ve epimizge bu bayram künlerini eñ yahşı şekilde keçirmege nasip eylesin. Ve sallillâhu alâ nabiyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain.